Pangpar tizu khua in an thlem rero hi. Khua hin pangpar tizu an zuakmi hi minung hrang tiang ah ṭhathnemnak a tampi an suak. Cuvekin kannih zumtu pawl khal midang hrangah ṭhahnem le ṭangkai ding Pathian thu kan theihmi hi hmangsuak ding kan si zia khua in pangpar tizu a zuaknak ihsin kan zir theimi an si. Par a ṭha zet tu zing. Pangpar tete. Par rero. Tete pawl an ra fem.